Pemirsa risampun kebungkanyane genah wisata ring Pulau Bali, wisatawan sanerau sayan ageng. Pemekas ring Karangasem keuningin pemesanan hotel sampun ngawit nampenin penincapan, ya diastun durung ageng pisan. Ketua Persatuan Hotel dan Restoran Indonesia Wayan Karya Semausang, Romangkin sampun saya nincap wisatawan saneng laksanayang pemesanan hotel. Nanging wilangan ipun durung banget ageng. Pemesanan hotel kantun siki wilangan ring bulan November miwah Desember. Karya ngawawahin ya diastun pemesanan hotel katureksain kantun Girang, nanging kahanan puniki ngawinang manah sani nuenang hotel Bagia. Napi malih border majeng wisatawan mancanegara sampun kabungkah ya diastun mewates. Sajroning nampenin pemargin puniki sangsane nuenang usaha taler statu waspada tur ngelaksanayang protokol kesehatan prokes sani tegep. Kaatiang ringgalah pungkuran sayan akeh wisatawan sanerau ke Karangasem mangde tingkat hunian sida nincap. Pai ketandani taler mepengabdi melarapan pamungkahan Bali majeng Wisman bage pariwisata sida sayan ngelimbak. Eka Parananda, Bali Pos, Kuningayang.